A hmasa bik ah sertu Pathian kan biakmi Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian biakinn thiang hung phanmi vialte kan Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Ahohmanh thluachuah hmu loin Bawipa nih in lawiter hna hlah seh. Si Bawipa nih a kan zaangfah i kan thawk zan in atu Nazareth tiang hi Thiang Thlarau nih rian a ṭuan cuahmah ti kha Pathian Thlarau kan chung ummi nih fiang tuk in a kan hngalhter caah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun zong ah hin zarhpini a si ko nain voi dang bantukin phungchim in tawi tein ka chim lai lo caah khan a der bik nazi pakhat fai cu ka chim ṭhiamṭhiam ko lai. Zeicahtiah kan caan a tawi pah caah khan le tampi biachim ti lo tuzan caan tu ah khan lawmhnak biatawi zong ka chim ṭhan te lai tuchun cu thawngṭha bia ah kan kal colh ko lai i Bawipa fale hna zan zan ah kan cawnmi cu innchungkhur khar ah pa he zeitluk in dah kan biapit innchungkhur khar a lu bik kan si bantukin sal sinak ai thim ding kan si innchungkhur khar ai rawkmi vialte a remhtu ding Hell tla dingmi fapa neih zongah vancung a kaitertu ding. Innchungkhur khar nupi le a siamremhtu ding le innchungkhur khar ai rawkmi vialte remhtu dingah zohkhenhtu dingah chiah kan si. Pa kan biapi tuk. Kan nupi le nih voikhat thla cam ahcun voi nga kan cam awk si. Nupi le zong a ngai thiam kho ding pa kan si ti kha biatak tein kan cawn. Tuchun tu ah zeitindah kan cawn ṭhan lai ti si ahcun kan nu le hna zeitluk in dah nan biapit pa kong cu tuchun ah tlawmpal lawng ka telh cang lai nu kong tampi kan chim lai. Vawleicung kan hringsortu ding ah hin nu tampi Pathian nih ser hna lo i Evi pakhat lawng ser. Evi a ser tikah Pathian nawl ngai loin Satan nawl a ngaih. Hi thingthei cu nan ei bak lai lo tiah hi van le vawlei sertu Pathian a chimmi kha Pathian nih a cawnpiakmi tu tuah loin vancung ah umnak nawl nei ti lomi vancung in vawlei an van hlonmi rulpi kha Eden dum chungah vai chawh tikah cun hi thingthei hi Pathian nih nan ei lai lo tiah an ti taktak hna maw ti. Dum chung i mi vialte kan ei khawh dih sihmanhsehlaw hi thingthei cu a tong zong nan tong lai lo, ei zong nan ei lai lo. Nan ei cu nan thi lai tiah Pathian nih a kan ti ti. Nan thi lai lo. Nan ei ahcun nan fim lai ti khi si. Pathian nawl tu ngai loin Satan nawl ngeih caah ei hlah u timi a ei bak i chunglei thlarau hmuhnak hngalhnak vialte Pathian thlarau sinak a chuak i minung thlarau lawng chung a um. Thlarau lei kam ah mithi an si. Le ka chim duhmi cu tuchun ni zong kan nu le vialte hna hi Pathian nawl a ngaimi maw kan si lai? Satan nawl a ngaimi dah kan si lai? A tawinak in chim ka duh caah mah kha tuanbia kha le Bible bia cu theih peng hngalh pengmi a si. Kha bantuk he ai lo ṭhiamṭhiam mi ah Bible ah nu kong tampi kan hmuh. Thluachuah a phurmi nu, rawlulmi nu kan hmuh hna. Innchungkhar kar vialte thih dihnak zong kha nu ṭhalo ruangah a si ṭhiamṭhiam. Israel ram Israel mi vialte hruaitu dingah siangpahrang Ahab kha Bawipa nih a thim. Bawipa nih thim siangpahrang pakhatnak a ngul a ngan 21 a me pakhat in kan zoh tikah Ahab inn pawng te ah Naboth nih dum a neih. Cu Naboth dum cu mitsur dum a ṭhat tuk caah siangpahrang ka si caah ka hal ahcun a ka pek ko lai tiah a ruah i a va kal i na dum hi ka neiter law ka pe law ka inn pawng te a si caah hmun dang ah dum ṭha kan pek lai a ti tikah ka pi pu ro a simi kan pe kho lai lo tiah lungfak in a tuah i a ṭin. A ṭin tikah rawl ei duh ti lo. Rawl ei duh ti lo tikah a nupi nih zeiti, Jezebel nih zeiti, kan pa atu lio in Israel siangpahrang na si lo maw? Aho nih dah na lung an fater khawh? Ziruang dah rawl ei na duh lo? Rak ra tuah, rak ei tuah, rak ka chim tuah a ti. Naboth a dum ka hal i a ka pek lo pinah bia ṭhalo na ka tuah. Nupi ṭha Bawipa ṭihmi nu si law dumnak in a man fak deuh tukmi na nupi pei ka um cu. Dum kong ah buai ding kan si lo, Pathian thluachuah lian ngan tuk ti ding a simi kha. Zeidah tuah? Rawl cu rak ei keimah nih kan pek lai ti si. Zeidah tuah? Ca ṭial. Israel mipi hna rawl ulnak than u law rawl ul u. Cu lio cun Naboth hi cungah cawi law Pathian nih thluachuah pe ko seh, mithmai ṭha pe ko seh ti nan au lai. Sunparnak nan pek lai cu lio cun misual nan van thlah hna lai i lung in thil a kan chep hna seh a ti. Ahab ṭazei rung kha lak i a cup. A nupi nih a tuahmi si ko nain ṭazei rung cu Ahab ṭazei rung si caah khan Ahab order an rel cang. An tuah. Rawlulnak an van than tikah Naboth cu an van cawisan ciammam i Jezebel Pathian ṭih lomi nu nih Ahab nupi nih a ṭial ning te khan an tuah. An van cawisan saling ah misual an van thlah hna lung in thilak in an che. A lu a keng hual lo an ṭhuat. An cawisannak hmun in vawlei a tla. A thi tam tuk a chuah caah uico nih a thi a luangmi kha vawlei a thi luangmi kha uico nih an liah te. Vancung in zeizong vialte a hmutu kan Pathian nih hin na zertiannak zong a hmuh dih. Khrihfabu chung in na tuahmi a hmuh dih. Nupi le thei lo kar, va le thei lo kar, nu le pa thei lo kar i ihnak khaan chung kan tuahmi zong Pathian nih a theih dih cu ruang cun Pathian si. Hell thlaknak nawl zong a ngei i thluachuah peknak nawl zong a ngei i vancung kainak nawl zong a nei, ternak nawl zong a nei. Tuak hmanh thlichia tilet ṭhawng dawh dai uan tilan dai cu Pathian Jesuh nih hin mithi dawh tho a thawh cu. Kum 30 le kum riat chung a zengmi kum khat si lo kum hnih si lo a theri le a a taksa ai tlai dimi a dir ti lomi kum 30 le kum riat hi ka kan fale pawl hmanh kum 20 hrawng lawng nan si hi a zeng cangmi kha tho lo kal. Cu tluk cun kan Pathian a ṭhawng. Cucu ho kan nih cu lufa damnak zong kan hman kho lo hi aw. Zero kan hman khawh ke la. Bible cel hman pe kan huam lo hi. Pianthar tiang lawng hme kan si hi. A nawl kan ngai lo mi hi kan lungkhong tuk kan uah fei tuk mi hi. A cu lak lai khaini kuak hna hmawm rih hei tuah rih te pawl mu. Pum hna huam rih lo i thluachuah hmuh duh. Hruh cikcek. Pathian nih vancung hmuh lomi nei lo. Pastor te an dinfelnak hmuh, evangelist dinfelnak fel lonak hmuh hmuh lo nei lo. Kan tuah ning cio bia kan ceih lai. Pastor na si ai tim lo, evangelist na si ai tim lo. Na rum ai tim lo. Kan Pathian hi minung bantuk in men na lei mi si lo. Hi ruangah dah ho Bawipa na ding tuk lawmmam le na fel tuk lawmmam le vancungmi hmanh nih an in zoh ngam lomi na si le na nawl ka ngai lai zu awk na tlak tuk caan na tlak thih tiang in zung awk tlak ka si lai. Ka bawm ka zaangfah nangmah tel lo ka si kho lai lo. Pathian ca nunnak pek ka duh chin lengmang cu. Caan sunglawi pek temtur a kai sian chin lengmang cu a cheu cu fawi te lakin Pathian rian ṭuan duh a nga lo. Na ba tuk man ka ti tawn ka holh tuk lo. Pathian ca bat lo nga lu te. Rol lo nga lo. Cucaah hika hin Pathian nih vancung zoh i Elijah ka fapa Israel mi hna lakah dah ngai sual tuah nunnak pe ralṭhami Ahab bantuk an um lo eh. Va kal. Naboth dum chungah ai chuak cuahmah ko cang khi a dum co cang khi. A thatermi Ahab zong a salah Naboth zong uico nih thin liak khi khi bantukin tuah si ve lai va chim ti. Elis Elijah nih a va kal le a hmuh a zoh tikah Ahab siangpahrang nih zeiti ka ralpa na ka hmuh cang mu. Oh kan hmuh cang na lut lai lo. Na luat kho lo na hmuh cang. Tuchun ni aw na tuahsermi vialte na zun dih lai. Na luat lai lo. A vai vuan ding pakhat hmanh lo tutan ah kan cong manh lo le si ko. Na lihchimmi na zul lai, mi lung na fater na zul lai. Pekchan nun na zul lai. Mi kong na ceih na zul lai. Zul lo nga lo. Jesuh hmai a lang dih ṭhiamṭhiam na luat bal lai lo cu. Vawlei cung kan tuahmi vialte chiahta ding um lo, a kan zul dih lai. Pathian hmai biaceih kan si lai. Jesuh tel lo dawtnak tel lo zumhnak tel lo tu mei nih kang dih lai. Zei sunparnak zong ah cung na hmu lai lo. Pathian hmai ah kan lang dih lai. Khrihfa pa ṭuanmi zong felte ṭuanmi nan lang lai, a zertiangmi nan lang lai. Evangelist kan lang dih lai, pastor kan lang dih lai. Vancung na kai tikah ani ai felter ngang a rokhrawl lawngte thinlung taksi ṭung a lang dih lai. Evangelist tangka dupa chi ṭuanmi nan lang dih lai, pastor nan lang lai, a fel taktakmi nan lang dih lai. Khakha kan cawng manh lo. Cucaah. Na tuah ning bantuk tein zo hi uico nih a thin liat cang nang zong tin liat na si lai. Bawipa nih va chim ti. A ṭih tuk nak ah a thir in thir. Angki ai phoih dih. Buri ai vutcam ai phulh. Sual phuang ngai in thlacam nai in aw. Bible kan zoh tikah a ngaihchih tuk caah amah chan salo a fal chan ah ka tlunter lai ti nain Pathian ko khan kan thilo a tang le cun zeidah kan hmuh? Ral ram an kalnak ah a siangpahrang angki kha ai phoih le Pathian hmai lihchim nga ṭung lo le hi bantuk nangmah le keimah angki bantuk ai sawh. Mipa pakhat nih zoh le zia Ahab siangpahrang si ko ṭung. Angki ai thleng. I tin hua loin a li can tiang a lak i a kai kan khen. A khen i a thi a tam tuk a rang leng a cin dih. Pathian mai luat kho si lo. A fa man kan luat la lo. Hi tiang in Bawipa hi kawl ve law zei sualnak man na tuah ngam la lo cu. Kei cu kan forh hna Pathian na biak si le bia law law thluachuah mu ding in a nawl ngai law law dupo nung hlah ca. Tuchan mi piangthar mi ṭhalo mi bon lo lungpuam lian mi ka lawng piangthar mi thilung taktak i Pathian a ṭih lomi piangthar lomi zong nan um lai cheu cu. Fale ca ṭihnung tuk. Cucaah a celh ti lo i bawi ka hin mu siangpahrang pakhatnak ngan 22 a me 38 ahcun Samaria tili pawng ah khan a rangleng cu an ṭawl i Bawipa chimmi bia ning khan uico nih a thi cu an liah i cuka hmun ah cun mu hlawhhlang nu pawl kha an i kholh te. Pathian nih a ti ning tein tlung ho ruangah Pathian a ṭih lomi nupi Jezebel ruangah si cu. Vawleipi chiat ser sinak ruangah nu ṭhalo Evi ruangah si cu. Innchungkhar kar kan nu le hna hi mu kan i ralring lai kan i ralring lai. Cucaah cun pei a tanglei ka van chim cuahmah lai i sihmanhsehlaw ti ningzahnak a tluntertu nupi cu ruh cu i cancer zawtnak bantuk an si. Phungthluk bia ngan 12 me pali ah pa ai duhmi nu va le cungah kai ai timmi nu khuazei zawn man i zohchun awk tlak lomi nu Bible carel huam lo telephone lawng zohmi nu fale ca zong voikhat tal mi thli tla tla bal lomi va le ca innchungkhar karah thluachuah phurtu nu si lo chiatsernak a tluntertu nu khakha na rak si sual ahcun nan i tel sual ahcun live a ngaimi zong nan i tel sual ahcun rawl ul sual ngei chin i cylinder bawipa sinah tuah ti hlah ngol bawipa na nawl ka ngai cang lai tu fel taktak in nung bawipa na ngaihthiam ve lai cu. Pathian nih zoh law sorry phungthluk bia ngan 12 a me pali ah ka ti kha American ram chungah a dam an i harh bikmi cu ruh chung i cancer zawtnak an dam kho lo. Ning innchungkhar kara fale le vale caan ningzah ah tluntertu nupi cu ruh chung i cancer zawtnak bantuk an si. Sihmanhsehlaw Pathian nih vancung in vawlei van zoh tikah ahodah ka nawl ngai lai? Ahodah a nau in thiangmi si? Ka chawnh lai ti a kawl. Nu kip a kawl lo. Bawipa Jesuh a pawitu dingah hin nu thianghlim lo a duh lo. Lungput ṭhalo mi zirtiang duh lo, nawl ngai lomi duh lo. Joseph nih a ham ciami nu fel taktak a nau in a thiangmi. American ram ah virgin timi cu an min a sunglawi tuk. Kan fale hna zong tlangval nih le lek hlah u. Nungak nih duh hlah u. Nangmah kha fel i zuam law, Bible ca rel thlacam law, sualnak he doh law. Mi fel tuk nungak cu mi fel lomi nih komh ngam an si lo. A fel tuk ee ani mino kong ka chim lo. A fel tuk ee ani cu thlacam tuk Bible rel tuk. A piang tharo lo ul. Nan pawngkam pa vialte nih duh dihmi na si ko lai. An co kho lo tu kha an ngaihchia ko lai. Cu Bible ning si cu. A cheu cu tlangval ṭha an kawl anmah ṭhat ni tim lo. Nupi ṭha an kawl anmah an fel lo cu. Zeidah si ko lai? Vancung pennak ah cun nupi ṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasa si. Va ṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasa si. Nangmah na ṭhat ahcun na ca hrangah Pathian a theih tuk hal len hau lo. Mino kong a tlawmpal te ka pial ta mi si. Cucaah Britney Spears man ka American kan phak ka khan ka virgin bak ti vawleipi pumpi thein au a chim ko cu. Virgin sa sel an ṭhuat colh ka America nga lo cu. Amin a lar bak cu. Cucaah Pathian i vancung a zoh tikah ahodah ka nawl ngai lai la ahodah nau in thiang bik tlangval nih lu vancung mi Pathian nih a van thlah. Lu a ngan pakhat a hme 28 ah kan zoh ahcun vancungmi kha sinah ra i nang cu a salah na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah um i thluachuahnak tampi an pek tiah a ti. Vancungmi bia kha thei tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah a si hnga ti kha a ruat, a khuaruahhar. Vancungmi nih cun a thawh i, Mary, na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel aan ngeih. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai, a min ah Jesuh na sak lai. Pa a hngal bal lomi nu, virgin simi nu nih cu aw Pathian aw theih tikah a lau tuk. Amah cu milian ngan a si lai i cungnung bik Pathian fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu Siangpahrang David bawi ṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo tiah a ti. Mary nih vancungmi cu a thawh i ngaknu thiang ka si ṭung zeitindah a si khawh lai ti. Vancungmi nih cun a leh i Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai i hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian fa fapa tiah ti a si lai. 37nak ah zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo tiah a ti. Mary nih a thawh i kei cu Bawipa salnu ka si, na chim bangin ka cungah si ko seh tiah a ti i vancungmi nih a kal ta. Ai dang kho tuk. Jezebel le Evi nih cun Pathian duh lo bak mi an tuah. Mary cu si lo, no ka tuah kho lai lo ti lo. Mi thluachuak ka si. Na cungah siseh timi vialte tlung dih ko seh. Phundang in kai lak dih ti. Ai dang tuk, ai dang tuk. A kan hringsortu ah chiatsernak a tluntertu nu le thluachuahnak a tluntertu nu pahnih kan nei. Ahodah nai thim lai? Kan nu le vialte, Laimi nu le vialte khoidah nai thim lai? Mary nun nai thim lai, Evi nun, Jezebel nun. Bible carel lo luk lak an ngah la lo kha. Thlacam lo ngah la lo kha. Nun cawn lo ngah la lo kha. Rianṭuan kal sawh khai ni tu pa ngah la lo. Kan nu le hna khaini hmawmmi zong sual kan phaw hna lo. Hmawm ti hlah, chiatsernak. A zuar zong zuar hlah, thla cam rawl ul. Khaini na hmumi nak tangka tam deuh Bawipa nan pek lai. Pathian nih hruaimi nih kan theih. Satan thil chiatsernak zu kuak khaini Laimi nih zuar lo ding. Thla cam u rawl ul u. Khaini le zeidah na zuarmi nak tam deuh na hmu lai cu. Satan dehnak tuah hlah. A cu chapchap bei hmawm. Na rak hmawmmi kha do rawl ul. A kuak le a khaini hmanh a tei kho lomi nih thluachuah hmuh duh hi a si thiam bak lomi si. Khaini khi na thahri chung a lut lai. Na sel chung an lut dih lai i an ka nih an peng lai. Na thisa chung an lut dih, addiction nei cang cu. Na pek hlan lo cu a cawlcang peng lai. Na van pek na dai lai. Tha an tim. Si drug zong sia Satan a zer tuk. Satan cu hraw du le tha du le fir du a peret ko cu. Kuak khai nih zui nomter nomter i chantawi ter tha be zen a rian si. Tuah hlah, tuah hlah, na fale nih cawl na lo la. Mary bantuk nu si na duh lo maw? Nan fale nan daw hna maw? Kan nu le vialte hna ti ning la daw nan ti ko lai e. Fale dawt timi cu khaini zuk lo, tok hmawm lo, kuak zuk lo, Bible carel, dingfel taktak i um, thlacam nun nei, rawl nun nei, Pathian pennak kawl, dingfel taktak i nun, fale dawt, vale dawt timi cu. Ka fa ka dawt tuk ti ṭung khaini hna mawm ningzak a zei dawt nemam ka si la. Kha bantuk tham cu hell tlami zong nan dawt zei ko hna te. Hell tla ding zum lo tu Pathian um lo timi nih nan dawt an dawt tuk ve hna. Kan nih Khrihfa kan timi vancung pennak timi cu dawt timi cu tuahsernak langhter. Val nih duh lomi tuah lo. Ka fale nih ka nun hi thlalang bantuk bi hna seh cawn ding i nun piak. Atu zong caan van ka kuat Australia. Eh, na phungchim kan ngai peng. Kan duh, kan ngai zungzal ko. Kan innchungkhar kha kan rawk kan timi nu le pa kan si. Nu le pa pei Pathian nawl kan ngai lo cu. Bible ca man kan huam lo cu, thla man kan huam lo cu. Ngaihthiam nun zong kan nei lo. Khuazei zawn man ah fale nih zohchun awk a tlak lomi pian le pian thar fawn. Kha bantuk kha kan si ko lai lo. Nun nan cawng lai, nun nan cawng lai. Ṭhathnemnak a nei lomi fale caah mah caah tuah lo dingah Thiang Thlarau bawm na lai, rawl ul lai, thla na cam lai. Na tei hlan lo na kawl na tuah lai. Mary nih cun ka cungah tlum ko seh. Ai dawh tuk. Phundang in na nawl ka ngai lai Pathian fanu ka si ti. Nupi ṭha cu a va ca bawi luchin a si ti. Vale ngaihchiat tikah a hnemtu. Palhnak ngaithiamtu, zohchun awk tlak tin. Vale ca mitthli tlan thla cammi nu. Nupi ṭha cu a va la a va ca bawi luchin a si ee. Kha siangpahrang pahnihnak a ngan pali a hme pariat in kan zoh tikah Elisa le Sunam minu kong kan hmuh. Elisa cu a lu kawng mi si Karmel tlang um tawn. Degree zong a la ve lo. Mirhut a lo tuk a lu kawng. Nilin lak zong ai chok ruapi sur zong ai chok mirhut lo tuk nain a chungah Pathian um. Sunam minu nih a zoi Pathian mi bak ti thei Pathian Pathian prophecy ti thei. Cu ruang cun rawl hraw eh inn chung hong lut ti. Na ba tuk maw na ti hal maw? A zoh khenh lengmang a zoh zoh Pathian mi ti thei prophet ti thei. Cu ruang pei ka ti lengmang cu rawl hraw nan kan kawh tikah hin mu Bawipa nan kawhmi si Bawipa sawm awk ṭha lo. Dawtnak laksawng nan langhtermi Pathian cungah ka tuah timi lungput na nei lai mu. Pathian tangka pe awk ṭha lo. Sunam minu zong nih Pathian lak Pathian kha rawl hrawn kawk ṭhat ti lo caah aa ul lengmang ve. Pathian rianṭuan mi nan dawt hna thluachuah nan hmuh ko lai. Na huat hna na cei ko lai. Kha tikah khin mi nih dawtnak laksawng langhter tiah Bawipa Jesuh cungah na tuahmi si mu tiah ka ti lengmang hna cu thluachuah co hna si ti duh caah. Bawipa khi nga mu pek awk zong ṭha lo, ti din awk zong ṭha lo. Pastor te evangelist te Pathian rian ṭuan mi paoh na dawt hna Pathian na dawt si ko cu. Pathian cu na muai khawh ṭung lo, tong khawh ṭung lo. Tikah Sunami nu nih timi cu kan pa hi pa hi Pathian prophet ti ka theih. Cucaah kan inn ah khan te a khan dal piak uselaw mei inn te cabuai te chia piak ve selaw a ti hal rawl ṭam caan ah rak lut ve selaw ṭha lai maw? Sunam minu nih le an pa theih loin thil tuah bal lo. Sunam mipa nih le nupi le dawt hi Pathian dawt ti theih. Nupi le duhnak tlinter hi Pathian duhnak tlinter ti a theih caah siseh mu kan tuah lai ti. Kan nule nih nan pa le theih loin thil tuah hlah u. Va le zong nih an van kan chimh tikah nupi le duhnak tlinter khi a zuam ve. Na nupi man na lawmter khawh lo cun Pathian ka lawmter kho lai ti ti hlah ti hlah. Na va man upat khawh lo ahcun Pathian ka upat khawh lai ti hlah mit hui a tawng kho lo mui kho lo ka taste tuk cang keimah nih hin. Pathian cu ka duh bak caah. Tangka nak zong ka duh deuh caah, minthannak zong ka duh deuh caah, mit hmu lo Pathian ti dawt a fawi lo. Cu tikah an nupa hna tla tein thil an tuah. Inn cawk lai zongah, rian sok lai zongah, tangka kuat lai zongah nu le va lungtling te thil tuah hi thluachuah um tuk. Va le lungtling lo, nupi le lungtling lo thil tuah hi thluachuah um lo pakhat. Cu tikah cun an daw tuk lawmmam cang. Elisa nih timi cu minu hi tluk in a ka dawtmi na zohkhenhmi zeidah na duhnak si? Na herhmi ka chim. Na ram na ram chungah hin lungretheihnak na tong maw? Harsatnak na tong maw? Ram ubawi hin i daw maw? Hong ka chim tuah. Phundang in Pathian prophecy ka langhter cang lai. Kei cu herhbaumi ka nei lo. Phundang in ka si Bible kha ka kauhter lai. Fanu ka nei ko. Tangka kong lungretheimi ka nei lo. Hi ka rammi ka si caah lungretheimi ka nei bak lo. Sihmanhsehlaw rak thei lomi cu a no lio te ah khan fapa te nih rak duh tuk fapa te a sunglawi tukmi nih rak duh fanu lawng neimi kha a tar cang an cing cang farei kho si ti lo. Tikah cun herbaumi ka nei lo a timi kha Gehazi nih Gehazi cu Elisa bodyguard pa te nih khan Pathian mi vei mu ma hi an no lio fapa te nei an duh tuk nain a nei kho bak lomi an si. Cucaah fapa te an herh ti. Elisa nih timi cu a si maw? kum atu tikah fapa te na pom lai. Mi tampi cu Pathian nih zeizong vialte tuah khawh ti kan kaan kan chim nain kan zum taktak lo. A zum taktak mi nih kan i nunpi bak cu. Phundang ka chim si ahcun kanmah kong ah kan kan lungthin in cawk kan i ti kai tim pah. Atu tiang in ka neih lo caah ka nupi ka zaangfak i cawk ka duh pa. Kan nu na kan nupa khan biak kan ro le kei nih inn man a fak deuh mi kan cawk lai ti kan nu nih duh lo. Aman kan pe kho lai lo ti. Har tuk la ti. Kei nih ka lehmi cu Pathian hi nangmah bantuk si lo. Zeizat man kan cawk zongah a bil pek kanmah rian si lo Pathian rian. Kannih cu Bawipa nawl ngei. Kan hmu ning ai dang tuk zirong dah ai dan. Rawl kulmi le a ulmi ai dang tuk cu te. Bible ca relmi rel lomi ai dang tuk te. Kan piang thar maw thar ve he te. Pathian mitthli kan thei ma thei ve ve. Nan tang thio le tang ha bantuk ni dang cu. Kan Pathian hi aw a duh a tangka ai lang kho cu, a duh mi zong ai lang kho cu, langh khawh lonak nei lo. A nawl ngaimi ca lawng si cu. Kha. A cing cangmi fa nei kho ti lomi kha a kumvui a fapa te a pom taktak. Pathian in chungkhur kar hna hi aw Bawipa nih thluachuah pek kan duh tikah a kan ṭhumh ta tawn. Cawisannak dingah. Anih zong Bawipa nih khuaruahhar in an innchungkhar langhter chin lengmang duh caah an fapa te an mitthli tla an i lawmh tukmi kha a cing cangmi nu nih fa an neihmi kha lo riam an kalnak ah Pathian i nunnak lak a thi. Kannih cu innchungkhar kar hin daw zawt bal lo khi tluan thluahmah khi Pathian thluachuah kan ril caw. Kei nih thluachuah ti ni mam lo. Lungre theihnak ton nai aw thluachuah sang tuk si cu. Hi dawh kan thei khawh lo cu. Kan khuahmuh me kan kauhter tuk cu, khua me kan ruahter tuk cu. Hika zong ah aw nu le pa tahchunhnak ah fasual nan van neih cang ahcun aw nan ruah bal lomi nan ruah pet cu. Fasual ne hi a ṭha lo nan ti le ti a caan cun ṭha ngai cu. Nan lung hong fim vuai mai le Bible carial a huam bal loin nan van rel vuai mai cu. Pastor te au evangelist au thei lomi kha nan van au. Hung crusade tuah lomi a thei bal lomi nan van tuah cang cu. Biakinn phak duh lomi nan fa nan van sual cang ahcun nan lungre thei tuk le biakinn nan phan vuai mai cang cu. Kha kha hum sual kan phuan hna lo. Laimi cu sifah kan i ziak bak. Accident hna van ton cang ahcun kan motor hna van man viar ahcun khua dawh kan ruah tuk cang cu. Kan hawinu cu a fanu hi tanghra sung le ramdang ah a si. Europe lei ah. Siachum na kan cawnpiakmi ṭha tuk ti zeitin ka ti. Ka fanu a awng bak la ka timi camin puai sung le ka thi la ti ka cel bak lo ti. Ka ningzah dang khat ka fanu ka zoh i ka zaangfah dang khat. Kan nufa thla kan cam bal lomi kha kan rak cammi a tlawm tukmi kha ti ah kan ṭah ning ngui thla kan thla kan cam ti. Rawl kan ul ti. Ka fanu ka lung a fak tuk le ca i zuam ti. Sunghnak kan timi kha Pathian muihmunak ai cang ti ku cu. Nun ke kuainak ai cang ti cu. Laimi cu sifa kan i ziak eh, rum hi kan i ziak lo eh. Tlawmpal te rum ah kan phur kho lo cu, kan i kan u a fei tuk cu. Hmai nan tla pet ti la cu kha. Ani a kum vui a ong thotho i an nufa ten thlarau ram ah khuaruahhar mak. Hika hin an fate a thi tikah cun fathi cu thluachuah thluachuah a si lo ti a lo ngai cu Bawipa nih khuaruah le lian ngan mi thil langhter duh tikah a fapa thiter. A nu nih a lawipi i sermon tawi lo te lawng ka chim lai saupi chim sinah khan a lawi lawi i amah ihnak zong iter lo Elisa ihnak iter cu innka hrenh khup kha kha van sermon sau tuk lai ko seh ai rem ai rem i kan pa kan fa hi a cing cangmi hmanh fa a kan pe khotu Elisa sinah va kal zokzok i va chim ka duh a thi cang hi teh kalnak nawl rak ka pe a va chim ṭhan a va nawl lo thil tuah duh bak lo a va lungtling lo thil tuah duh fawn lo Kalnak nawl rak ka pe ti tikah Eli eh Sunami pa nih timi cu atu hi kal caan si lai maw? Thlathar zong si lo, Sabbath zong si fawn lo. Na kal ko lai maw ti tikah kalnak nawl ka pe ko. Zeicahtiah kan pa a cing cangmi nu man fa a pawiter khotu Pathian prophet nih cun a thimi nun cu ai foih tuk lai ti kha si. E na kal lai ti. Kha nawl na ka pek cang caah cit ding la van ka kua law sal zong ka kuat chih. Cu tikah an pa nih a nupi dawt tuk caah a chimmi kha tlinter duh a tlinter. Na nupi duhnak tlinter i zuam. Na va duhnak tlinter i zuam. Va le theilo in thil tuah hlah, nupi le theilo in thil tuah hlah. I cawn ve. Cu tikah cun Sunam minu nih timi cu la kai cit dingmi hi rianrang tein ka hnawh lai i a sal le na kha hna rak ka hnawh hlah u, rak ka si hlah u ti si. Rianrang tein ka hnawh lai zeicahtiah Karmel tlang hi rianrang tein phak ka duh te. Hika kan nu le kan pa le vialte hna kan fale ṭha hna seh ti kan duh, thlarau thiang thlarau co hna seh ti kan duh. Innchungkhar kar ah Bawipa bawi seh taksa thinlung thlarau dammi lei thluachuah van thluachuah hmumi si seh ti kan duh. Rianrang te hnawh timi cu hiti cu van sermon ta ko ning lo mu. Thluachuah hmuhnak ah ai pehtlaimi kong ah mi ngaihthiam a hau, ngaihthiam zok ca. Thlacam a hau, ka cam te la ti hlah, cam col cam col cam col. Bible carial kong kan cawn, rel col rel col. Sifak ngakṭah bawm a hau, ka bawmh te la ti hlah, bawm colh bawm colh. Thluachuah hmuhnak he ai pehtlaimi kong ah huamsam tein ka ti te la, ka ulh te la ti la, rianrang tein tuah colh cuahmah law thluachuah kha na co zozo colh ve la cu. Na fale in damnak an hmu colh lai. Thiang Thlarau an co lai, na nun ai rem lai, phunphun thluachuah na hmu lai cu. Ka ti te la, ka tuah te la. Khrihfabu rawl camnak na than i mu. Thil suk ding a tam tuk le hei ti bantuk ka fa dam hua lo timi te pawl khi mu. A phung si lo ka kan tuah la. Pathian thluachuah pekmi thilri nak ah biakinn phaknak i donter. Thluachuah pinak. Thlacamnak hmun ah cun pei kalpi law thla nan cam lai dam lai cu. Thil suk caan tam tuk li lawng ti si ko cu. Cu tikah rianrang te rak kal i Karmel tlang a phan colh ve. A rau lo. Elisa nih Gehazi minu khi va dong tuah. A muisam khi a ngaihchia. A kal i minu na va dam maw na fapa dam maw ti. A thi bak mi kha a dam ko ti cu. Zirong dah ti. A tar cangmi, a cing cangmi fa kan pe kho dimi tu nih cun a thimi nunter lai ti thei tuk cu. A van kal i Pathian mi fapa ka rak in hal bal lo nain fapa na ka pek. Sihmanhsehlaw atu cu ka mitthli ai cang, a thi cang. Elisa nih timi cu hi cu Pathian nih a ka thuh kan ca ka hngal lo ti. Le sihmanhsehlaw ka haji kha na bia reng law ka ṭheng ṭhu nih ken law va tli thluahmah lam ah hman chawn hna la law mipa te ka ihnak ihkhun cung i it komi kha a hmai ah hi ṭheng ṭhu in va chia ti. Rian dang tin ka haji kha a tli colh sihmanhsehlaw Sunam mi nu a lungput ai dawh khawh ning cu Pathian mi vei mu hi ka fapa te hi Ka haji nih a ka pekmi si lo. Nangmah nih na ka pekmi si ca. Nangmah kutai bak hi auh i nangmah bak nih rak damter ding an pe kan auhmi si cu. Hi nih langhtermi cu aw Bawipa va na ka pekmi fanu fapa na ka pekmi vialte hi nangmah sin ka hmuhmi an si ca an damnak ah Bawipa nangmah an fimnak ah Bawipa nangmah an thluachuah munak ah Bawipa nangmah nangmah lo i a um kho lomi kan siter ko. An minthannak nangmah ai khat. Lungretheih caan lawng i Bawipa Bawipa ti. Tuak hmanh nizan ah ka chim cang maw? Emau khuapawng kal mi tlangval pahnih ka tuak hmanh. Jesuh Khrih a hong thawh ṭhan i nithum le zan thum thlan an phum a hong thawh nithum ni zing ah Mary Magdalene te pawl an va kal an va zoh. Ziah a nungmi cu thimi sin an kawl. Amah nih chim ning tein atu cu a tho ṭhan cang. Kha kong kha Emau khuapawng kalmi tlangval pahnih an buai tuk. Zei ruang ah dah an buai? Jesuh Khrih cungah a tlungmi a thin timi a thawh ṭhanmi kong ah an buai tuk. An i buaipimi kha mawṭaw si lo inn si lo kha. Nang zong thihtak te ding mawṭaw inn lo lawng na buai peng i Jesuh kong i na buai lo ahcun innchungkhur khar ka hruai ning Bawipa lung a tling maw? Ka lungput Bawipa lungtling maw? Ka va ka cawnpiak ning a lungtling maw Bawipa? Kan inn chungah Bawipa bawi maw bawi lo ti na tuak lo ahcun tangka lawng na buai peng motor lawng na buai peng ah Jesuh na leng la lo. Cu bakah Jesuh nih minung ah dut a van i cang hong an lak bakah an sin ah hong dir cu. Kannih pawl zong dakaw Jesuh kong ah kan buai zungzal ca. Bawipa duh ning maw ka nung maw nung lo. Ka biachimmi nih ka nupi le ka fale ka zohkhenhnak Bawipa ai lawm maw lawm lo. Kan tuah peng i Jesuh nih a kan len peng cu kan zan mang zong kan chunh cu. Kan i palh man ah kan cawnpiak peng cu kan duh paoh kanmah kan kan nung ngam kan nung ṭung lo. Kan pa Timote pa hrang nih thlanglei Laitlang i a khual va tlawnnak ah minu pakhat cu ti rawl ul thla cam lengmang mi thlacam tuk mi si le Jesuh bak nih minu a minung bak hong len ti cu Baptist kan pastor si cu minu cu ai lawm tuk le lakphak ti phio le Bawipa van ding ti a lo tak ti cu nang zong aw zoh hmanh tangka hi inn khat na neih zong ah na thi ti thotho la cu. Cu ruangah na tefa hna ca thla cu atu hlan an kan sak piakmi kha ṭha tuk cu. Na fanu na thlau sual maw, fapa thlau sual maw? Pennak chungah lut maw? Khamhnak lawngpi chungah lut maw? Nan zika khua hi nangmah ta si zong na fale he an tlak ding ah zeitin nan um la? Chuak lo tein pe rak um lo ṭhat deuh la cu. Cuan tuk cu. Bawipa nih hin cu tikah Emau khua pawng kalmi hna cu ziahmah zei kong dah nan ceih ka hawile hna ti. Nangmah lawng hi Jerusalem tlangval Jesuh Nazareth khua Jesuh kong a thei lomi na si lai. A luan ciami ni thum thing thil cangmi na thei lo maw amah nih lam an ti cu kha. Tawinak si ko seh a rak chimmi ca tlin awk pei si prophet chimmi le amah chimmi tlin awk pei si ti nan hru ti ve hna. Tlawmpal ah an kalnak ding khua pawng te an phan. Jesuh kha a lan lai bantuk tein a emter ti. Tlangval pahnih nih zeiti khua a tlai cang kan sinah riak ve ko tiah chim duhmi cu aw Bawipa ka va hi a zan mang ah chawn lengmang law motor mawngnak ah va umpi law rian a ṭuannak ah hin a thlarau nun ah hin nangmah vai phuang zungzal ko ka fale siangkainak ah nangmah nih va kilveng zungzal hna kan inn chung ah nangmah um zungzal ko kan hil kara kan vengtu nangmah si nangmah lo nung kholomi kan siter Bawipa au pengmi cungah Bawipa ai lawm kan nih tham cu kan lungre thei lawng Bawipa Bawipa kan ti cu van nun kho deuh Bawipa philh lungre thei deuh Bawipa au Kha caah an ka auh ti theih an sin a riak ve. Nan innchungkhar kar in Bawipa in nan fale cung i phuang lengmang seh, nu le pa cungah phuang seh, motor cungah phuang seh, khoika kip ah i lang lengmang seh ti na duh ahcun au peng ve a nawl ngai. An ton lengmang lai ah kan ton lengmang cu. Cu tikah an sin te van riak ve. An buai tukmi Nazareth khua Jesuh ka si kha ka thei cang na seh ti. Ṭhutdan a lak, cabuai van lak i changreu van khuai tikah an thlarau mit khua dei i an khenhnak kut nih te hna van hmuh tikah cun ee an ti le amah sin van theih ah a loh tak hna. Pathian hi aw nan cungah nan innchungkhar nan fal cuk i langlang si ti na duh ahcun Jesuh kong buai zungzal ve. A lung ka tong ba tong lo. Ka fale nai hrawng rang thlarau le zeidah an lawh. Nu le pa nih Pathian lung kan lawmter maw? Kan inn chungah Bawipa Thiang Thlarau bawi bawi lo ti i check peng ca. Zu lo tu bantuk nung sual ah ca. Na zun te la cu na dai thlan tuk ahcun. Cu tikah Elisa nih elaw ti minu cu a va zul tikah a thi cangmi ihkhun cungah a thawm ti lomi pa kha A van kal hnawh i a hmur le hmur ton a mit le mit ton a bawh nih a bawh nawi voi hnih thla campiak i a hong nung a thio. A thi mi zong a nunter Pathian nih hin. Minu na fate rak i lak tuah te. Ngaihchiatnak mitthli tlaknak kan timi kha a um bal lomi miracle lunglawmhnak ai cang. Eh Pathian mi Pathian prophet bak na si. Tlawmpal ah caan rau lo ah Elisa ra ṭhan i minu nan ram ah Pathian nih mangṭam a cang hi kum sarih mangṭam tlung lai nan ram ah. Cucaah na zaam khawhnak paoh zaam na innchungkhar ka zaampi hna kalpi hna ti khin ah Philippine ram an zaam. Kum sarih an va um i mangṭam in an luat. Kum sarih a dih tikah an khua an hong kir i an inn an lo vialte siangpahrang nih a rak ting dih cang hna. Umnak an nei lo. An lo i a vuimi ti zong kha chu dih an si cang. Cu tikah cun Sunam mi Elisa nih khan sala Gehazi nih khan siangpahrang pa rak len lio si. Siangpahrang vei mu na ram chung an mithi thawhter khotu a cingmi fa neihter khotu prophet na nei ti zia ka theih ṭung lo ti si. Bia an i ruah cuahmah lio ah Sunam minu nih inn le lo kongah ka va nawl lai a ti lio ah a kam van pau ah khin Elisa Kaji nih siangpahrang vei mu kan chimhmi kha hi nu hi si ti na si maw ti ka si ti na fa cu eh fa nei kho ti lomi a tarmi maw Elisa nih prophet nih fapa te an pek aw na fa thi cang bak mi kha ma nunter aw tette hau ti lo A mifim pawl kha auh hna order a chuah i hi nu hi a inn le lo vialte ke pe ṭhan dih u. Cun a um a um lo chung kum sarih chung a rawl vuimi vialte pe ṭhan dih u ti. Zei ruangah dah mangṭam in an luat? Zei ruangah dah a thimi an nun? Zei ruangah dah a cing cangmi nih fa an neih? Nupi ṭha Sunam minu ruang a si. Nu le thla cam tukmi cu aw nan fale an sual zong an sual thai bak la lo. Ni nih khan an piak thak lai keimah kha tluk a sualmi hmanh pei ka nu nih rawl ul lengmang ka nupi nih kuam tikul ka kal ah zurit bun kai thawh caah Bawipa Pathian Bawipa Pathian ka va hi na ka thlen piak poah ahcun American kal zong ka duh lo. Sifan ah zong dong tian ki ka in ko lai. Kei kan nawl duhmi cu ka va thlen lawng lawng a si ti le kan pu mithi sangor te na khan a thi cangmi kan pu kha kan an an nupi le kan nupi kha ṭawan ko unau an nu le unau si anmah inn ah kan um cu. Kan nu kha ka um tuning a zoh tikah a lau tuk cang le zurit buin kuam ah kal cu ihkhun cung i ihkhun tang ka lam ah khin ka lau ti le ka lak colh ti ka ṭih ti a stress cang cu depression ngah cang cu naute le pawi phone ka thei lo a thei ve lo kuam ka kal ah khan atu ha sia ka fanu khi khole kai cang cu tikah lungzawtnak zong nei viar in thla cam kan nu nih Cu khawh cun ka nu nih le Thlantlang ah nisarih rawl rak ulh tikah cun kuam tikulh ah ka kawipa thlalian ka lennak a thiang thlarau kai tong ko cu. Rawl kul lengmang hi ting kai cang cu. Bawipa nih zang fana seh kan nu le hna Bawipa ka va na ka thlen piak ding a si ahcun ka va ai thlennak ding a si paoh ahcun ka fale nih thlennak paoh si ahcun Ṭah bu zong mi ka ngaihthiam hna lai, Baibal ca ka rel lai, thla ka cam lai, rawl zong kul ve lai. Kanaan minu bantukin a fanu damnak ding a si ahcun uico dirhmun pakhat bantuk tal cun ka fanu ka fapa vancung kainak ding si ahcun uico dirhmun pakhat tal cun ka cohlang ve. Ka va ai thlennak ding si ahcun rawl ul ve ca. Thla cam ca. Nupi ṭha cu a va ca bawi luchin bantuk a si. Nupi ṭha cu aw kan nan va le a kan ṭamhtu, thla kan campiaktu, rawl kan ulhpiaktu. Bawipa nih kan zaangfah seh nun tampi nan rak cawng lai Pathian fale hna. Nizan ah kan chimi zei kan ti. Na va cu na nun chung caan tawite an hlanhmi a si. Na fa zong an hlenmi a si. I check innchungkhar kha na hruai ning kha Pathian duhning ma na hruai nangmah duhning na na hruai nangmah duhning hruai la Pathian duhning hruai tette khan ding tam tuk ka nei ka kawl tlawnnak ah ka chim tawn bantukin Exodus a ngan pahnih me pakua Moses cong chuah tikah ai dawh tuk ti Bible nih a pum ruat ṭha a dawng sau a tung sau Kha lio chan ahcun Hebrew mi hna cu Faro siangpahrang nih pa a simi paoh an chuah tikah an hngawng nan mek hna lai ti, nan thah hna lai ti. Asinain Pathian khuakhan cu a theih tuk caah an ral deuhdeuh hna, an karh deuhdeuh. Pianthar do i a karh phun hin an karh ve. Cu lio caan ahcun Moses zong chuak ciammam le an ka thah piak la ti phang le bawm te ta le puan te pha le ti a fanhter. Khoi dah fanhter? Faro fanu ai dawhmi An ram chung a lianngan cemmi fanu ai khol tawnnak khan a fanhter. Salnu hna nih an hmuh tikah Faro fanu kan pek. A zoh a cu tluk fa dawh cu. Hebrew fa si ko lai ti. Cu ahcun ngakchia nu pakhat nih ka bawinu hi ngakchia a zohkhenhtu ding a nu kawlpiak na duh maw ti. Ka duh ee ti. A va kal i a nu an au. Faro nih Faro fanu nih timi cu hi ngakchia te hi minu i lak law ti. Fel tein va zohkhenh, va cawmkeng. Bible kha mu a Bible ning te lawng chim ahcun nan lung a fian lo caah Bible cu word by word in hrilhfiah ding um i ka bia bantuk in sauter ding um man ma thluk ngah lo. Bawipa nih Pathian sin hngalhnak neih hau. Cucaah ani zong kha fel tein va zohkhenh law hi ngakchia na zohkhenh man na fel man vialte hi zeiti Faro fanu a rum tukmi ka si caah kan pek ṭhan dih lai ti. Kan nu le hna zong nih naw innchungkhar kha zohkhenh na fel man rawl nul man na va cai rawl nul man na fale ca rawl nul man pekchan nun na nei man vialte hi na fel man vialte na zun dih lai na fel lo man na zun lai. Na thlacam huam lo man na zul lai. Thaten tuak hmanh kan nu le zong Pathian rian nan ṭuan kho lo nan kal kho lai lo. Innchungkhar kar va le fale fel te zohkhenh hi Pathian rian ṭuan a si ti rak hngal. Na fel lo man na zun lai. Na fel tuk man na zun lai. A cheu cu kan pa zu a ding e. Di zu ai mi ai mi e nan ti. Vawlei cung a si ca man sual kan phaw hna lo. Va le ca zong i rawl zong thei hlah. Ka fa le sual e kan fapa sual tuk cang e ti. Nupa i calong i dom. Bible carel le Pathian pennak kawl le rawl piak le Bawipa sinah sual phuan i ngaihchih i surrender i na nawl kan ngai cang lai kan ka fapa na thlennak ding a si ahcun ka nupi na thlennak ding si ahcun ka va na thlennak ding si ahcun rawl zong kul ve cang lai ka zia ka ṭhin dih lai. Salnu salpa nih an bawi le an bochan hna bantukin ka va thlennak ding ah zeiman ka tuah kho lo na nawl ka ngai cang lai. Zia vialte van ṭhin zong kan thei lo. A cu lak lai khaini hna kan i tuh sawsawh. Telephone lawng kan bih thlacam zong kan huam lo. Bible carel zong huam lo thlacam zong huam lo i telephone lawng lawng zoh. Satan nih kan thluak zong kan lih dih cang hi. Kan hru dih cang hi. Satan nih telephone hmangin kan fal zong an thluak zong merh dih hna an mit zong khoi tim hna. Nu le pa zong ngol hngal lo kan zoh. Bible carelnak in telephone zoh huam deuh. Thlacamnak in telephone zoh huam deuh. Zei thluachuah thlan hmuh la. Na zun te ko lai. Jesuh cu ralkap nih khan an kalpi i lampi ah khuatelei in khuapi lei ah mi tampi nih an zulh i cu hna lakah cun a ṭang ah a ṭang aa cum i amah a rak ṭah lengmang tu nu tlawmpal zong an um. Jesuh nih annih cu a merhnawh hna i Jerusalem minu hna keimah ca ṭap hlah u nanmah le nan fale ca ṭap u. Lu a ngan 23 relnak 26. Kan nu le hna i kaa ṭhumi hna hi na chungchuak na thisen man a simi na fale caah mitthli tlan voi khat tal thla na cam bal maw? Vancung kaimi fapa, vancung kaimi fanu a si ko nak ding ah rawl ul thla na cam bal maw? Na mitthli voi khat dor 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 khat tal tla bal maw? Na va a chan sau nak ding ah Thiang Thlarau fimnak neih khawhnak ding ah oi khat ti tal mitthli tlan thla na cam bal maw? Nai keimah ca ṭap hlah u, nanmah le nan fale ca ṭap u ti. Na va na daw maw daw na ti ko lai e? Na fale daw maw daw na ti ko lai e? Khati daw sawk an chimmi si lo. Jesuh Khrih na ca a temtuar bantukin na va le na fale tla na temtuar ve lai nangmah thluachuah lawng te. Pekchan nun na nei deuhdeuh na fale thluachuah nangmah thluachuah. Mi kong na ceih thil ṭhalo na tuah mi lung na fakter na zun lai na fale ah. Bawipa nih kan zaangfah seh tampi nun nan rak cawng lai kha. Bawipa ṭihnak aa bochanmi miṭhawng cu a tefa hna ca himnak a si. Thihnak in luat na duh maw? Bawipa ṭih hi nunnak cerhti a si ti. Phungthluk bia ngan 14 me 26 ah Bawipa ṭihnak aa bochanmi miṭhawng cu a nu le tefa hna mi ca mi thluachuak an si ee. Bawipa ṭih timi cu Bawipa nih a duh lomi tuah lo a duhmi lawng tuah. Bible ca ka relmi ka rel ṭhan lai nizan ka relmi tini ka relmi kha. Isaiah 48 relnak lei si ah Israel Pathian thiang nangmah an khamtu hna Bawipa nih keimah cu Bawipa nan Pathian nan ca ṭhatnak cawnpiak an duhtu hna le nan zulh awk hnga lam an hmuhsaktu hna ka si ti. Laimi vialte hna nan ca ṭhatnak cawnpiak an duhtu hna Pathian ka si. Nan zulh awk hnga lam an cawnpiaktu hna ka si. An hmuhsaktu hna Pathian ka si. Ka nawlbia kha ngai u law ti ka hei duh dah. Thluachuahnak cu nan caah ti Bawipa Pathian nawl hi ka ngai u law ka duh ning tein nung u law thluachuah nan ti lengmang mi hi zeitik hmanh ah a reu kho lomi tiva bantukin nan inn chungah a hung luang ko hnga. Thluachuah thiam cang usih ca. Tangka thluachuah um ṭung lo. Inn ah um lo, motor um lo. Bawipa nawl ngaimi pe thluachuah hmumi si ko cu. Kan cawn cang khate. Piangthar thluachuah mu si lo. Nan cawnmi vialte kan cawnmi vialte an in cawnpiakmi vialte hna a tak i nai nunpi khawhnak ca dingah rawl ul tluk i a ṭhami ka thei bak. Nan sawm lengmang mi hna ka hmuh hna cu mu. Kha hna cawnpiaknak i nunpi khawhnak dingah rawl ul tluk i ṭhami ka thei lo. Thil ṭha kan thei ko nain kan tuah khawh lomi tuah khawhnak dingah rawl ṭha bik. Tutan kan cawnmi vialte practical ai nunpi khotu na si khawhnak dingah Pathian nih thluak thinlung an pekmi vialte na hman khawhnak ca dingah rawl rak ul. Kan ul lengmang le dawh kan theih cu. Pasal na si lo maw? Nusal na si lo maw? Tikam a deng lengmang tu tilet bantukin teinak cu nan sin a phan ko hnga ti. Vawlei cung i pressure hnahnawhnak a kan petu vialte nan tei khawh dih lai ti. Kan tei cu te hi. A kan tei lo. Mi thangchia soisel tei a kan tei lo. Tangka duhnak zong kan tei lo. Nan tefa hna cu rilikam these zat in an tam hnga i zeitik hmanh i a rawk kho lo dingin ka ser hna hnga ti. Ka nawl a ngai bakmi nu le pa nan si ahcun nan fale hi zeitluk an tam zongah miphun lianngan ka ser hna lai i mirang vialte nih an zoh hna khuar ko lai cu. Kei zong cawnpiaktu ka neih lo caah fa pathum lawng ka rak ngei sual i kan nu kha nau nei lo ding kan tuah sual. Kan nu nih ka dawt na ba tuk i rianṭuan kan bawmh cang lai ti doctor te ka nawl hna in kan tuah sual cu. Mi nih nan fale nih daw tuk i zeicahdah fa tampi nan nei lo ti. Ziah kan nu kha ka capo nangmah ruang dawh si aw ka ti. Ka capo mi si mu kan pahnih na tla te kan tuah mi si cu. Atu hi siselaw tor ka neih hnga. Dr. Hei Vung Lian nih fa pasarih neih. A aupi lengmang i awng min bak lo. Zohhmanh na fa pakhat hi zeitluk dah hi kan fate ngakchia te zeitluk dah man fa van le vei nih caw kho lo khi khi. American citizens hoi caw. American fa hi na cawm lo kha cozah na cawm kha. Aman i ṭha tein tuak law na neih bak lai fa. Europe lei Australia lei vialte hna khi cozah nih an cawm cu lahkhah ei dih. Fa panga nei mi lawng an lahkhah a tam ning mu an khon an khon le khi amak tuk cu. Khi ah kan do fa pathum lawng nei ni tim hoi cu. Mirang nawl cawn hlah. Pathian ai bol ai bochan lomi nawl cawn hlah. Fa nei kha nang na rian. Tuak man fa nei kho mi si nei kho lo ding i nau in khar cu Pathian thin hang ngam hang mete. Dantatnak kan cungah tlung lai. Laimi nih thei usih. Lai lei hmanh ah pei ka chim cang kha kan nu le nih kan sifak tuk le bu bak ka tuk an ka nan kha an khai le kan ka chung an tu cu diaper zong um lo khi bu ah khan dakaw fa pahra hna an kan neih cu a cu zong kan hei tluk diaper le rawl ṭha men pathum ne a thi kan i timh cu Hihi Satan dehnak phun khat si cu. Hi ka i a van chuak bakmi hi tuak man Kawlram in dawh inn le lo zuar viar America an hon khawh lo cu. Cu dawh hi ka bak in a van chuak citizen aman a fak tuk. Honnak ding ah khin dollar thong song nga nei zong hon khawh si lo. Fa pakhat nin rum cang cu. Khakha fel tein Bawipa duh ning tein cun kha na fa bak kha thluachuah ka pek lai ti cu. Miphun lian ngan ah ka ser lai. Miphun dang hna cungah ka chiah hna lai ti kha Deuteronomy ngan 28 ah ka chim cang kha. Fanei ṭih hlah. Atu ka ngaihchiat bak vemi cu Laimi simi paoh pathum pin neih ni tim ti lo. A poi taktak. Nau neih duh tuk na a nei kho lomi thongkul thong sawm thum di zong a nei kho lomi um lak i fa nei khomi si neih lo tim cu kha ano nutung no te le patung no te fa tampi nei u Pathian tiu Pathian do miphun lian ngan a ka ser na lai te pahra nan nei zongah ka cawm hna lai pakul nan nei zong ka cawm hna lai te kan nu do ka capo le hlan lio chan bantuk nupi pathum lawng neih khawh si lo fa tor ka nei hnga ka ti ka tuah tak lo ding ki do ka chim ko cu. Mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak a lehrulh ahcun ṭhatlonak cu a inn chungin ai ṭhial bal lai lo ti. Phungthluk bia ngan hlei nga me 29. Na va a palh tikah a palh ning tein na leh ahcun, na nupi a palh tikah a palh ning tein na leh ahcun, i sikṭhiatnak le buaibainak cu nan innchungkawl khar in ai ṭhial bal lai lo, an caam hnawh hna lai ti. Na va nih van palh tikah na van ngaihthiam bak ah khan Satan a sung i thluachuah na hmuh lai. Sikṭhiatnak a um huam ti lai lo ti. Cu ruangah na nupi palh ai kon, na va palh ai kon, Na van ngaihthiam ahcun i sikṭhiatnak um duh ti lo. Mi nih ṭhatlonak palhnak cu a leh amah a palh ning a lehrul ahcun nan innchungkhar an caam hnawh hna lai ti. Pakhat le pakhat i bawm le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Na va cungah ṭhatnak tuah kha philh hlah. Na fale cungah ṭhatnak tuah philh hlah. Na minung hawi sinah ṭhatnak tuah philh hlah. Ba hlah. Hihi Bawipa lung a tongmi raithawinak a si ti. Bawipa lungtonnak kan timi hi mi tampi nih an hmu kho lo. Minung hawi cung i ṭhatnak tuah philh lo bat lo. Vale cungah, fale cungah, nupi le cungah thil ṭha tuah kha bat lo philh lo ah khan hihi Pathian lung a tongmi raithawinak si ti cu. Nupi hna Bawipa tang i Bawi nupi hna nan vale kha an nawl ngai hna u cucu Khrihfa nan si bantukin nan tuah awk a si ti. Na va kha a fim tuk lawngah ti lo. Na cung bawi dingah na vaat cangmi si caah Kolose ngan pathum a hme 18 ah a nawl na ngeih lai. Vale nawl ngeih cu Pathian nawl ngeih. Vale hmaitang dor cu Pathian hmaitang dor. Vale upat cu Pathian upat. Fale le vale fel tuk i zohkhenh cu Pathian rian ṭuan. Pem ve law Bawipa thluachuah rak kan pe ti hau lo. Na vai a degree san tuk lawng ti lo, rian ṭuan ṭhawn tuk lawng ti lo. Zei bantuk a si hmanh ah na va a nawl na ngeih piak lai. A har ngaimi cu nan pa nih tuchun cu thlacam ah kal hlah an ti elaw te kal duh hlah. Sikṭhiat bu kal i hong lawi i ral thawhnak cun ka va nawl ngei Pathian nawl ngei ti ko law na va chim ngai lomi pa nawl kha nawl ngai ko law Bawipa au peng law na zia kha i rem cikcek law Bawipa ṭi law na va thlen cu ai foih tuk Pathian nih khi an thei lo le mu nawl ngei le kam ti lo ral an tho ko cu na ngam zat ka ngap ti si ko an i ṭhua zei thlen nem mam cu nan va le ca thla nan cami zong a tlawm tuk nan mitthli tla mi tlawm tuk fawi te kan thlen nga lo te na va chim ngai lo tuk mi ca kan thla cam peng ko lo a thlacam tu nangmah kha thlacam nun nei tiang lawng si loin zia ṭha mi tiang Bawipa nawl ngai tiang si law caan a rauh tikah thinlung a thiang mi tiang si law na va kha Bawipa nih thlen piak lai cu a um kal ning kan thei lo caah a cheu cu an ka chim cu zuri ti hong lawi in ka nupi hi a ngam rak sang tuk keimah nak an rit deuh cun ti i vuak te hna ngam an ti cu kha bantuk te si khawh lai pa kong hrim chim ding tam tuk ka nei cu khual tlawnnak a tam tuk lai pa pawl kan mak lo ning hi tam tuk ve cu Nupi hna Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u ti. Efesa ngan panga me 22 ah. Ah, okay, nizan ka chimmi te ka van chim ṭhan lai. Dawtnak cu a lung dong bal lo ti. Nupi ṭha nih cun Pathian thlarau nih hruai i Bawipa bochan nun a neimi nih cun A va zei ti hmanh ah i ṭhen lei kam si loin ka va ca rawl kulh peng lai thla ka cam peng lai. Pastor ka aupiak te lai, evangelist ka aupiak te lai, ai thleng hrimhrim lai timi zumhnak nei cu. Dawtnak cu zeiti a lung a dong bal lo. Nang cu thlakhat thlan cam na lung dongh cu aw. Bible ca na rel luk i thleng tuah si tin duh cu aw. Na piang thar ko nan nangmah hmanh ai thleng lo cu na zia hi ṭha lo tuk rih cu. Zumhnak ngei ruahchannak ngei a lungdong a lung a sau i a thin a fual ti. Ka va thlen cu Bawipa ca fui tuk timi kha a pemh i thla cam peng ro ul peng. Ni ni kha Bawipa nih thlen bak lai timi zumhnak a thlen taktak ve cu. Korin kuat khat a ngan 13 ka chimmi kha mu me pasarih. Kan nu nih thlacamnak kong te ka chim tawnmi kha nan ngaih ko lai ka van chim ṭhan ta lai. Kan nu nih Falam ah thla ka cam ti CCOC khi CCOC kan kal la ka direng kule kan kal la ka direng Falam ah a kum kha ai tuak le van i za cang. Ka khup kai bil le Bawipa van ka za cang le va kan hal. Va na ka pek ding mi cu nangmah an ṭihmi nangmah an dawmi siseh Bawipa rak ka zaangfah ti le thla ka cam ti. A kum vui ah Malaysian kong tlung le a pekmi pa cu mi lukhuai hmang pa keimah pek deh ai. Zuri pa pek. Kan nih cu thla kan cammi khi kan cam ning bak ah kan leh lawng kan leh kan rel cu asilo te. Na thlacammi peknak ca dingah zumtu ca min puai ara ta tawn cu hi tluk kan kel lo le kan that lo bu khin do ho pianthar tiang lawng simi kan do kan thlacam po Bawipa nih hong let si ti kan duh cu. Na thlacammi halmi hi tiapi na co khawhnak dingah caminpuai ra ta tawn. Kan nu zong kong tlung le mi lukhuai hmangmi pa pek tikah Malaysia ka van kalpi le zu ka van din hnawh. Ka van buai hnawh tikah cun kha a thlacammi cu sini mam tung lo. Cu hmanh ah fa pahnih nei ciami ka si rih cu. Malaysia hrawng Thailand hrawng ka tlon len ding ah ka zoh le khuar cu. Sihmanhsehlaw thla a cam tuk ve ca ka nu nih thla cam tuk ca kuam tikul ah ka van i thlen tikah rawl ka van ul thluma tikah hi bantuk ka van phak tikah khan ka dawt na thlacamnak cu Bawipa nih an let cang maw ka ti. A ka lih tuk ti. Minung an i thlen leng luan le nangmah bantuk ai thlengmi vawlei cung an tlawm ti la ti cu. Kha ka chim duhmi cu a halmi a leh kha a van pek ka cun zuni pa pek lukhuai mang pa pek le zu lo um kho lo pa pek nan a hnu ah kum hnih rau hnu ah hi bantuk ai cangmi ai thleng. Na thlacamnak an let maw ti a ka leh tuk ee. Hi tiang tiang hin na si la timi ruah ka thei bak lo ti. Tuchun ni nan mitthli tla mi le lungzawtnak zong nei viar i thla nan cammi hi a ra laimi kum nga le ding um i kum thum ah le ding um kum khat hnu le ding um miracle a tuah tuah kho ko eh lungsau tein na hngah ve pe hau cu thla kan campiak mi hna hi dawh a kum vui hna Bawipa nih leh hna le kan thlacam piak mi an philh cu kan ni le kan theh peng cu thla kan hawipa cu nungak helmi nei le kan duh ti zong ti ngam lo le ti American ah si cu a inn hmai thingkung tang hna zan khuadei um kho cu motor chungah sia chum thla hong ka cam piak law kan i co khawh nak hnga ti e ka ti thla ka cam piak an i co kho lo le an i then thai le siza chum kan thlacamnak bawipa nih a kan let lo ti a kan lehmi na hmu lo maw nan i co lo mi an leh a kan leh pe si cu ka ti an i co a kan leh a ril cu zei ka ti ka dua nang cu lai le tang hau na ong lo atu na nungak nu hi hi ka bak ah pei degree la mi si hi i um u law na cei la hi bawipa nih theih ca an coter lo mi si ti khua ruat le a si tak ko la ti a cheu cu kan duh bak bia kan pek a leh kan rel cu bawipa nih na ca hrang a ṭhalon pi bala lo cu khi dawh kan ni pawl thla kan cam te a kan leh lo ah khin a kan leh lo nak sullam kan theih cuak cucaah nan nih zong tu chun ni ah na fa sual ko lai nin chuar dam lo ko lai rawl ul ma thla cam lengmang lo rawl lo tiang tiang bawipa sin a ṭap mi hi hmailei ah tu chun ni ngaihchiatnak na timi fapa sual pa kha Pathian rian ṭuan ai cang ti lai Evangelist minthang ai cang te lai nangmah lawmhtertu si ti lai a cheu cu kan fale an pian thar hleng lo zongah zuan vidin lo po chim nge cun dai zuar kan um cu hila tla tho la pian thar lo cun a piang thar maw thar lo ti kha innchung nu le pa nih thei bak hau cu a ka fiang lo ti nga lo thlarau rian ṭuan thei mi na si ahcun Peter kuat khatnak a ngan pathum mi pakhat ah cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan vale kha an nawl nan ngeih hna awk a si. Cuti nan tuah ahcun nan vale hna lak i Pathian bia a zum lomi nih khan nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian an zumh lai ti kha ka uar tukmi cu nan ziaza a ṭhami thawngin Pathian an zumh lai. A cheu kan nu le nan piangthar i na piangtharnak kha vale in hmuh khawh si lo. Khamnak co le co lo cu hmuh khawh si reng lo ee. Vancung pennak nun timi cu a lenglei lang hau cang cu, chunglei zong a lang hau cang cu. Na fa nih a hmuh hau, na nupi nih na va nih hmuh hau cu. Na ziaza ṭhami thawng cu ti Pathian nih an umpi lai caah Bawipa na ṭih tuk caah na ziaza ṭhami le na chung thiang thlarau thawngin na va kha Bawipa nih thlen lai. Thlen khawh lomi nei lo. Zeicahtiah zeitluk nun thiang in dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna ti kha an hmuh ko lai. Na va hrimhrim nih Pathian nih an umpimi nu na si kha an hmuh lai. A thinlung ah bia chim lai. Lenglei nan ṭamnak nan samphiar te hna, nan ṭhi nan lawn te hna, nan thil nan thuam te hna khan nan i dawhnak cu um awk si lo ti. Minung kan si ca lai nu cu dawh te nih ṭam u. Hmursen si zong tho u, zihmui zong i kap u. Amah belte her lo tiang ṭam hlah u, bek hna pakua le pahra neih hau lo cu. Bek khi zali hrawng hrang si aw. A niam cem zani sawng hrawng si ko la cu. Tam tuk neih hau lo. Val zong nih lei thei i cawkpiak bak ding. Hawi sin leng chuahnak te cawkpiak ding. Thil thuam zong cawkpiak ding, dawh tein chiah ding. Ṭam na seh, val zong kan i lawm ve. Asinain khakha lenglei dawhnak si a biapi tuk ve. Hika chimmi tu cu nan i dawhnak cu ti nan chung muru ah um awk si. Cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak, phundang in va le upat thiamnak, toidornak, ngaihthiam nun, Bawipa nawl ngaimi nu, nemnak le daihnak lungthin kha a si awk a si. Pathian mithmuh i a sungmi thil kha a si awk a si ti. Zeitluk nai dawh zongah kum 50 le kum 5 hrawng na phak nai dawh kho ti lo. Thih ni tiang ai dawmi cu va le ca thla cam zungzal mi, fa le ca thla cam mi, a lun ai dawmi Bawipa ṭihmi nu cu nan thih ni tiang nan dawh peng. Nan van thi ni zongah vancung nan lan te la cu lawng nan thih takmi nan fale thluachuah an hmu dih lai. Cu nak ṭhami ka thei bak lo. A si khomi si Bawipa nih a kan cawnpiak. Rak kawl, rak kawl. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantuk in an i dawhnak cu a si. An vale nawl an ngeihnak khan an i dawhnak si. Na va nawl hmanh na ngeih khawh lo cun Pathian nawl ngai kho lai lo. An vale nawl an ngeihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si i Abraham kha a nawl ngaih i ka bawipa ti auh ti. Honey, my dear, ka dawt dawt bi ti zong ti lo. Ka cung bawi a si ti theih caah ka bawipa ti. Ai dawh taktak. Ziah ti ve ding si ko cu te. A cheu nu nih le kan pa he a lem cang hong lawi seh ka tongh la. Ka ṭhut la ti si lo cu. Hong lawi seh a palhnak ka ngaihthiam la. Cu ahcun dawh thluachuam cu aw. A cheu kan nu le cu va le ṭhatnak vialte 80% ka philh i 20% ka tong ta tlaih ai tlaih mi nan um cu. Na ti lo e na tuah lo tiah zai peng mi mu. Kan hawinu pakhat cu hi America ram chungah ka va he a ṭhatnak ka hmu kho bak lo ti. Fa zong an nei cang amah cu mi piangthar si. YouTube in na phungchim ka ngai zungzal ti. Asinain ka va a thlum-alnak ka hmu kho lo le keimah mi ṭha ka ka va hi a tlamtlinnak hi ka hmuh chin lengmang le ka rethei tuk ti. Phung na chimmi va le palhnak i cinken i an ṭhatnak 90 palh an palhnak pahra ken peng kha thluachuah hmu lo ding. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu ti na van chim i vancung pennak ah cun va le palhnak kha si lo mah palhnak van i hngalh si. Kan innchungkhar kar ka va le ka fale tiin simi hi nan nu keimah pei ka thlacam mi tlawm tuk rih cu. Ka nuncan ka ziaza pei thluachuah phurtu ding kai tlak lo tuk rih cu. Timi van i hngal ruahma Bawipa van ah van ah khan pei si rawl van ula zathian ah pei si cu na van timi ka van ngei tikah cun ka mop teimi kha ka hlonh le ka khup kai bil le keimah nu mi ṭhalo nu Bawipa va le ṭhatnak a hmu kho bal lomi ka ṭap thluahmah ti. Kan cawn chung vialte holh lo te na em ter em ter a donghnak zan i pastor in a hong le a tete khang ko. Kha nu kan ka va hi a ṭhatnak ka hmuh khawh ning ka va ka cung bawi a thlum al tuk ti. Va le upat ka thiam tuk cang ti cu. Na va palhnak na hmuh pengmi kha Satan rianṭuannak. Mah chambaunak van i hmu i va le palhnak van ngei thiam ruangmang kha vancung pennak dun kan timi si cu. Vancung pennak ah cun keimah ruang kan innchungkhar dam kho lo. Ka va nangmah ruang ka nupi nangmah ruang ti si lo. Pa zong nih keimah ruang ah van i ti ruangmang kha si cu. Nupi nupi phunzai cu ruah khuachia bantuk an si ti. A herh lo zong a zai pengmi cu ruah khuachia man chuak an huam lo khi aw. Khua dur dawm tuk a nuam lo tuk. Innchungkhar zong nuam lo bantuk khan phungthluk bia ngan hlei me le cungah nupi phunzai cu ruah khuachia bantuk an si. Sihmanhsehlaw nupi fim cu Bawipa sin hmuhmi laksawng an si. Phungthluk bia ngan 21 a hme pakua ah miphun zai nupi he innpi hrawmnak cun innchung ah kenkhat te um ziar a ṭha deuh. Nupi phun ciar sik duh he umnak cun these ramlak i va um ziar ṭha deuh ti khi tluk nilin mi lakah khan vum ṭha deuh ti. Sik duh tukmi va le palnak lawng hmumi va le chung a daw lomi va le pakhat lawng dawmi sik duhmi a zai pengmi nupi he umnak cun khi tluk nilin lakah khan va um ziar a ṭha deuh ti. Va le chung thin a lin cu. Va zong nih zai lo ding, nupi zong zai lo ding, zai Bawipa nih duh lo. Thluachuah rel zia thiami Bawipa ai lawm, ziṭhin ai lawm. A tawinak si ko sila a sau tuk sual lai ca mu. Um, Okay. Nupi ṭha cu hlawn vialte nak ah sung deuh te. Kan nu le hna thaizing thawk in mu nun tampi in rak cawng u. Va le ṭam hoi duhmi nan si ahcun dawh tein ṭam piak hna u. Kei zong ka nupi ka fial. Na va hi thianghlim mi ka si, ṭam duhmi si, thiang dawh tein ṭam. Tla ṭuk ṭak um hlah. Thil zong i cawk. Khata khan nun kan cawng lai. Phungthluk bia 31 a mi para. Nupi ṭha cu ti hlawnnak an tampi na sung deuh. Bawipa ṭihmi nu hi inn le lo motor suingun in thlen awk nan ṭha lo. Nu tampi an um lai Bawipa a ṭihmi nu nupi ṭha hi. Nan man a fak tuk. Rak i thei cang tlatuk rak nung hlah. A va nih ai bochan i a hmu belte har hringhran ti. A va nih ai bochan i a va cu a sifak bal lo. A nupi ruang bak ah hin dawkaw an innchungkhar kar thluachuah an hmuh cu. Bawipa nawl ngai tukmi thlacam tukmi a si caah a nun ai dawh tukmi va le upat a thiam tukmi si caah amah ruang bak ah an innchungkhar kar thluachuah an hmu. A va nih ai bochan zungzal. Kei zong ka nupi nih thla a ka campiak tuk caah ka nupi kai bochan ve. Rawl a kul piak lengmang caah kai bochan tuk. Kan nu hi ka dawt tuk caah rawl na ul lai lo ka ti. Rawl a ul tukmi a har tuk ka theih caan na ul lai lo ka ti. Dasi rawl man ka rak thiamter lo. Asinain duhsah tein ka thiamter ṭhan i kan hnu ah khan rawl hong ka ulpi ti ni thum. Rawl ni thum ka van ulpi le a ṭhat a thei le nikhat ai din ni thum pe ṭhan. Ni hnih ai din ni thum pe ṭhan. A ul thluahmah thiam le amah zong a der dih, a khuamu ning a ceu dih, a nun zong ai thleng, a thlam zong ai thleng dih. Thla a ka campiak tikah thawngṭha ka chim tikah a hmual ka theih cang cu. Kai bochan bak. Prophet bantukin Pathian in hmanmi nu pakhat kha hotel chungah kan nu he thla kan rak camter Pathian nih ka ṭuan hlan ah. Thla van kan cam le zeiti? Na nungak lio i CCOC kum li na kalmi nungak dawh na rak si lio ah sianginn zong kai lo bakin rammui ah kum li na rak ṭuanmi thluachuah kha atu hi hmuh hram nin thok cang ee tiah van ti. Ka zumh bak. Bawipa nih van kan zaangfah. Khat tluk zu dingmi ka thlarau tlau tlaitu pa Bawipa nih a ka ser. Innchung kha ai rawkmi vialte remtu dingah a van ka ser. Kan nu ka dawt nangmah kan ṭhit ruang hin dakaw thluachuah kan hmuh cu. Ai lawm ve mitthli tla lawng kha. Nupi a nupi nih cun ti a nun chung vialte a caah chiatnak siloin ṭhatnak a tuah. A va ngaihchiatnak ding biachim a duh lo. A va ngeih ka va caah phurit ka si sual lai ti ai ralring i a va le a dawtnak a rel zia thiam tuk. A va tang ai dor, a va lawmhter kha Pathian lawmhter ti theih caah a va caah chiatnak si lo ṭhatnak lawngte tu ai zuam ee. Cu nupi ṭha. A fale caah ka fale nih thluachuah phurtu nu ka ti hna seh ti ai ralring tuk. Deilan a tho i innchungkhar kar ca khan rawl a chuan. Sinum ngaknu hna kha rian a chimh hna. Thazaang tlung ngai le lungtho ngai in rian a ṭuan i a ngan zong a dam. Sifak le theimi hna sin nun a siang ee. Innchungkhar kar ca i thabat kha vale ca thabat kha fale ca thabat kha Pathian rian ṭuan ti a theih. A chung thlarau ai lawm tuk caah vale ca temtuar deuhdeuh ai siang deuhdeuh. Pathian cu ka muai kho lo ka tawng kho lo va si kaw Pathian nih zohkhenh ding ka pekmi fale vale ca temtuar Pathian ca temtuar ti theih. A ngan a dam chunglei i aw kan tha kan thiang thlarau ai lawm i a ṭhawn ahcun mitku hmanh kan thei lo thaba hmanh kan thei lo rawlṭam hmanh kan thei lo. Thiang thlarau nih thawmhmi nu cu nan si te. Sifak retheimi hna sinah nun a siang. Sifak a vale chung an sifah tikah sian lomi nih le a kuat hna. Thluachuah an hmu chin lengmang. Lai lei tangka na kuat hna tikah aw i hngalsak hlah. Kei zong ka nu le ka pa kha lei an um lei kaupi kan nei lei an um. A hlan ah khan rambuai hlan ah khan telephone in Zei ti lai an telephone ah khan tangka khi kei thun piak lengmang hna phone card tangka lei riak mi si tangka zong herh lo tangka tingli nga te ka kuat hna an i lawm tuk le ka pa nih ka fa kan i lawm tuk ee ka nu nih ka fa kan i lawm tuk ee ti ka nu le ka pa Bawipa Jesuh hi tangka kuat awk ṭha lo le nangmah kan nangmah kan kuat lengmang hna ti ka nu a ṭap ka pa ṭap Khata kan nun na cawng lai. Nupi ṭha nih rualza a puk. Chungkhar rualchan kap nih in ai rawkmi vialte a remtu si nai zuam lai. Nupi ṭhalo cu ai dawm za kan ṭhik nih. Ka hmuhmi tam tuk. Bawipa nih kan zaangfah seh. Sifak retheimi san na siang deuhdeuh lai, thluachuah na hmu deuhdeuh lai. Bawipa rak zaangfah seh. A va cu ram chung upa hna sin i a ṭhut tikah hauka a theih hngalhmi a si ti. 23 nak ah phungthluk bia ngan 31 lena 23 ah a va cu hauka theih hngalhmi upa a si. Chim duhmi cu kan nupi le nanmah ruangah hin dakaw kan pa mi hmai ah mu kha bantuk i bia na chim ahcun na nupi le na fale kan ning a zak lai na ralring lai mu ka dawt a kan titu cu nanmah nan si cu. Hi angki na en nai rem hi ka den nai dem nai rem lo a kan titu a kan ṭamhtu biachim rel a kan control tu nan si cu. Kei zong Australia phung ka chim le atu ah Bible kan pa le cheukhat nih nu hi pulpit cung caan hman zong a set hna lo pastor zong cawnpiaktu zong a set hna lo kha kong kha ka chim. Ah Paul nih a cawngtu si hna seh timi kong kha chim an tuah lengmang khi aw. Kei nih ka timi cu ya an cawng fam cang cang le pe an degree san tuk cang cu. Thlarau le van an tawng cang an awng dih cang cawnpiaktu si an za ve cang ti le khan khiti khin ka cawnpiak ve hna tikah ani a herh lomi ka chim sual. Nupi lo zong an um khawh ṭung lo ka ti le nu lo zong an um khawh ṭung lo ka ti sual lai. Ka timi kha kan nu nih ka phungchim rak ngeih peng cu aw. A lawi deng cang la ti van thei bak van ka chawnh. Ka dawt tuzan i phung na chimmi khi na thei maw ti. Ka thei ko ti. Zei ruang dah ka bantuk phung na chim? Nu lo na um kho lo na timi nai thei maw ti. Eh sorry ka ngaithiam ka chim ti la lo. Kan nu le caw necktie kan i ṭeihmi ai rem rem lo. Pafim na fim kan si ahcun lai na nupi kan ningzak lai. An ti tikah elaw pafim rian. Dai ko ka theh ve ko cu ti si lo. Mu ka tuah lai. A kan ṭamtu kan lumeh tiang hi nai remrem lo. Angki tiang in a kan hruk i kan cawnpiaktu, a kan control tu nih ziruangah kan pum khat nan si cu. Thla nan kan campiak tuk tikah khin mi hmai te upat nan kan thiam toidor nan kan thiam tikah ee a va upat tuk. Nanmah ruangah dakaw Khrihfa pa lakah Pathian nih cawisanmi kan si cu. Mi nih upatmi kan si. Kei zong kan nu ka timi cu na nu upa hlei nga lakah na duh pomi va chim hlah. Toidornak tein va nei va um. Kei na ka hmu ko lo Pathian rianṭuan ka si. Da va ni ve khik tuk hlah ralring. Pathian kut ormi kan Pathian cawmmi kan si. Duh pomi va chim hlah. Na hawi le lak man ah tangka zaza a pemi tam tuk kha. Na ralring lai mu ka ti cu. Kha nan kan campiak tuk ruang Pathian a kan cawisan chin lengmang cu. Nanmah nih nan kan control nan kan dawt caah dakaw zohdawh te nun kan thiam cu. Nupi fim cu aw an va le thlabur bor lo mi zong kha hruk ei tiang an thiam lumi an i remmi tiang thei cu. Zimhui nih an i remmi angki an i remmi tiang an tuah thiam hna cu. Thlan campiak tuk hna caah pasal hawi Khrihfabu ah mi nih upatmi kan si kho cu. Ziruangah thlap in kan campiak tuk cu. Amah cu a ṭhawngmi a si, hmaizami a si, hmailei caan kha ṭih lo ti. Atu keimah nih ka phak kha. Thiang Thlarau nih taksa thinlung thlarau damnak a pek i thazaang ṭhawng a si, hmailei khuasak tintuknak lungre theih nei ti lo. Ka va cu Bawipa nih thluachuah a pek lai, ka fa thluachuah a pek hna lai. An nu nih Pathian nawl ka ngeih poah ahcun hmailei kong lungre theih nei ti lo. Nan cu nan piangthar ko nan hmailei kong nan lungre thei tuk cu aw. Kha bantuk si lo. Vancung pennak a pemmi kha bantuk um bal lo. Hmailei ah lungretheih nei ti lo. Hmailei kong ah ṭihmi nei ti lo. Hmaizahmi si a ṭhawngmi si. Hmailei caan ṭihmi nei lo ti. A ka kha fimnak a pau i ti. A lei cungah zaangfah cawnpiak thiamnak kha um ti. A duh paoh bia chim lo. Ka ka hi ka va ca thlum al maw? Ka fale ca thlum al maw? Mi ca thlum al maw? Ai tuak. Pathian sinah Bawipa ka hmur ah vengtu thlarau ka chiah piak law, ka thinlung autu thlarau ka chiah piak law, fale cawnpiak zia ka thiam khawh nakhnga, val thi hruai zia ka thiam khawh nakhnga, Thiang Thlarau fimnak rak ka pe, bawmh hal peng ca, a duh paoh bia chim lo. A hmurka chuakmi a va ca thlum tuk, a fale ca thlum tuk, a ka chungah fimnak cawnpiaknak kan pau thiamnak um ee, zaangfah cawnpiaknak thiam kha um ee ti. A innchungkhur kar umkal ning ka ṭha tein a zoh i an herhbaunak kha ṭha tein a hmuh. Van lei thil, vawlei lei thil, nai hrawnghrang ka va zeitindah thlarau lei a um? Kan innchungkhur kar ka fale cungah thiang thlarau ai lawm maw? An nu hi te ka cungah Bawipa ai lawm maw? Thi tak te ding thi hnu i vancung thil vancung ro a thleidan khawh dih. Innchungkhur khar ah an duhmi cawmi saro an herhmi cawmi nu. Innchungkhur kar umkal ning kha Bawipa nih an bawm lo cu thei la lo. Nai nawn nok dih la. Van lei thil vawlei lei thil thei tang kho la lo. Innchungkhur kar umkal ning zohkhenh thiamnak kha Bawipa nih a pek. A fale nih khan thluachuak nu an ti. Ka nu, nu nu. Nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Ka pa ca thla na cam zungzal, ngaihthiam nun na nei tuk, pekchanh nun na nei. Na mitthli arkhuang thla na cam zungzal. Nangmah ruangah dakaw na fale vialte thluachuah kan hmu i ka nu. Thluachuah phurtu nu si ee. Kan i lawm tuk ee, ka nu nangmah bantuk nu vawlei cung an tlawm te lai. A fale nih kan thluachuak nu an ti, a va zong nih khan a ti a thangṭhat ve. Kan nu nangmah ruangah thluachuah kan hmu timi nu na si lai. Zechiat tuk bu dah nga lo. Bible carel huam lo nga lo, thlacam huam lo nga lo, pekchanh nun nei lo nga lo, nun cawn lo nga lo. Bawipa nawl ngaimi nu, ai toidor mi, ngaihthiam nun nei mi, pekchanh nun nei mi, thinhana thinna ning bia chim lo mi, ai toidor mi nan phak ti lai. Dupo nun bu nga lo. Nupi ṭha tampi na um sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna. Mirang nu e, Kawl nu e, Spain nu bang bia vawlei cung nu vialte nan ti lai. Bawipa a ṭihmi nu thlacam nu neimi val tangdor i Pathian hmai toidor ti a theimi nu hi vawlei cungah nangmah a lonhtu na si ai dawh bik na si ee. A ziam kho lomi techin fapar thluachuah phurtu. Iang hi le na mang dawhnak a ziam kho. Zeitluk nan i dawh zongah nan tarla nan i dawh ti la lo. Bawipa ṭihmi nu cu a thih ni tiang ai dawhmi nu si ee. A riam hmuimi si. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭihmi nu thangṭhat awk a si. Amah cu a kutke theitlai ruang khan thangṭhat u. Hauka khan a rianṭuannak in upatnak hmuhter ko seh. Nupi ṭha tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih lon dih hna. Atu caan i kan inmi teminnak hi cu hmailei i kan sin i phuan a si te laimi sunparnak he cun tahchunh awk hmanh awk tlak hmanh ah ka rel lo. Roma ngan pariat hme 18 ah a chim duhnak nan theih sihmanhsehlaw tu chun i nan temtuarmi le nan thlacam le nan Bible rel ngaihthiam nun nan neimi le nan va le nan fa ca nan thla nan cammi vialte hi hmailei i nan thluachuah mu dingmi he cun tahchunh awk a tlak lo. Temtuar ko u, thlacam ko u. Annih an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si. Cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Bible carel kong, Bawipa lawmhter kong an ruat peng. Pathian i chawnhbiak a nuam in an thei tuk. Zingka ar khuang i hmai van i phia thlacam Bawipa i chawn ka nuam in an thei tuk. Vale tla thlacam, fale tla thlam a nuam in thei. Bible carel nuam in thei. An i lawmhnak hi cu bantuk cu a si. Chunzan bak nan ruat ti. Kannih kan ruah khawhmi cu tangka mawṭaw inn lo ṭha. Pathian lawmhternak kha chunzan an ruat peng. Atu ka phak bak. Ka ruah khawhmi lo cu lawng ruat ko. Tiva kam ah tiva kam ah a kheumi thingkung bantuk. Tiva kam ah khomi cu ṭha khuasik zongah a hninghno peng, a par peng. Tawi tein si ko seh, saman tam tuk. A chim khawh si. A caan hmaan tein thei tla i a hna uai bal lomi an si. Tangka kan herh ah hong tlai lai. Fachim ngeih hong tlai lai. Thlacam mi zawdam an tlai lai. Toidor an tlai lai. Fale chim ngeih an tlai lai. Cutang alam kip ṭhat an tlai. A phun kip in an tlai cang lai. An tuahmi kip ah khaw an tong ti cu. Salm fungkhat denlak pahnih pathum. Na cawnpiaknak har tuk sia chum nan ti ko lai. Keimah cawnpiaknak si lo, Bible cawnpiaknak. Pathian ca a harmi zeihmanh lo. Thla na cam ve lai, na kawl ve lai, cucaah cun pei ka chim cang ka. Luke a ngan pakhat, a me 37 ah, zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo tiah vancungmi Pathian nih a van thla Mary cungah a chim kha. Mary nih zeitindah pa zong a thei bal lomi cu fa cu ka pawi khawh lai van ti tikah Pathian nih tuah khawh lomi nei lo te. Bawipa nawl na ngeih paohpaoh ahcun Bawipa ka fale thluachuah van pe hna ti nawl hau lo. Tangka kong ah kan lungre thei nawl hau lo. Chansau kan her, nunsau kan her nawl hau lo. Rawl ei ti ding kong zong kan cawn cang, rawl kong zong cawn. Khate khan rak tuah, mi piang thar mi chansau thluachuah mu pa. Thi ni tiang dammi dam bu tein i hngilh bu tein Bawipa nih lakmi na si ti lai. A zeng lomi le phiat lomi, a ngan dammi, thitum nei lomi, thikai nei lomi, mi piangthar ngan dam chan sau bak na si lai. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak na nunnak cu khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah a si lai ti. Hihi Filipi a ngan pakhat hme kat atu tani kan cawnmi vialte kha Thiang Thlarau bawmh na hal lai i na kawl ve lai, na cawn ve lai, a chuah na hnu ai khum te lai. Bawipa nawl kha na kawl hmasa lai, hnu na chung ai khum te lai. Toidor na kawl lai, khum lai, ngaihthiam na kawl ai khum lai. Kan cawnmi vialte ai khum tikah Jesuh Khrih sin rami nih khan na chung le amah nih an control lai i palhnak na tuah tikah na chungah Thiang Thlarau lawm ti lo, an cawnpiak lai, thil tampi a tuah lai i nangmah hmangin Pathian nih a sunparnak a langhter lai. Na zia lang lai, na mui a lang lai, na tuahsernak lang, na thluachuah lang lai, na fale lang lai, na vale lang lai. Cucu zeicah ti amah Pathian sunparnak ca si lai ee tiah kan cawnpiak. Cucaah Jesuh nih tlang cung hong ṭum tikah ni sawmli le zan sawmli rawl hnu tlang cung hong ṭum i mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak nanmah ta si ee tiah kan cawnpiak. Kan nu le vialte Lai nu vialte hna Lai pa vialte hna nih kan zoh dingmi cu Sunam mi pa nun kan i cawn hna lai. Thluachuah phurtu pa kan chimmi kong a tam tuk cang kha. Kan nu le vialte nih Mary nun ma kan i cawn lai. Jezebel nun ma kan i cawn lai. Evi nun ma kan i cawn lai. Nu pahnih kan nei. Thluachuah phurtu mun nu mun a si lai. Chiatsernak thluntertu nupi. Daithlang hlah, daithlang hlah. Cucaah Bawipa nih kan nu le vialte kan pa le vialte kha nan chambaunak Bawipa nih hngalhter hna seh. Rawl nan ul tikah mu Bawipa ka chambaunak thupin ka hngalhter tiah thla rak cam. Bawipa nih na chambaunak an theihter ahcun zeitluk pasal hmanh kan ṭap thluahmah. Zeihmanh kan si lo kan theihter le kan pafa man kan i damter kho lo zia fale man duh ning ai cawnpiak kho lo zia Bible carel a ṭha ti ma rel kho lomi kan si kan van i theih kan ṭap thluahmah ko. Cu kan van i thei taktak kan chung Bawipa nih hmunhma van lak i vancung pennak chung a lut thluahmah si. Tuchun ah thluachuah phurtu nu ti kan chimmi hi a bia neitu Pathian nih kan miphun nu vialte pa vialte ca le Pathian dawtmi Khrihfabu ca zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh.